document in which we can compare. Anyway, in my presentation, in my answers, I included the whole article, about this way of assessing, it's a literature review article, on how to assess the growth stage of the patient with the hand-breathe, X-ray, and the lateral test. So it's the explanation that we include for you, so the quality of the pictures is much better than the document you can download from the website. So here you have the whole article that you can read, and it's exactly the same explanation that I did. It's been short. In the article they are talking much more about the concavities and the height of the concavities, etc., etc., etc. Okay? So this article is the article that really talks about the way to access the growth stage of the patient with hand-breathe film and cervical vertebra. Okay? And the document that you can always download is this one. So here you have a guideline that is showing exactly what I said. Stage 1, vertebrae are trapezoidal, and you see one arrow, only one curvature. Stage 2, they are either trapezoidal or rectangular horizontal, but the good or important part is that we have two curvatures. By stage 3, they must be rectangular horizontal, and we must see 3 curvatures. By stage 4, the curvatures are getting deeper, every time deeper, and the bodies are getting taller, every time taller. So by stage 4, the vertebrae are as wide as tall, the body. And by stage 5, the bodies are taller than wider. Okay? This will be called rectangular vertebrae. Okay? And the curvatures are much deeper. We have this document in the download forms, and you have also this document on your memory stick. นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราสามารถจะนำมาเปรียบเทียบได้นะครับในคนไข้แต่ละคนนะครับก็บอกได้นะครับว่าเป็นอยู่ในสเตจไหนหรือว่าอยู่ในสเต็ปไหนนะครับอันนี้เป็นด็อกเมนต์ซึ่งมีอยู่ใน USB นะครับแล้วก็เป็นอยู่ในเปเปอร์ที่ copy ออกมาให้ด้วยนะครับเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับมันจะอยู่ในตรงด็อกเมนต์นะครับเป็นด็อกเมนต์นะครับใน USB เรามี documentation เยอะนะครับในเวลาต้องเข้าไปดูนิดนึงนะครับมีทั้งพวก tutorial มีอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ในreview literature เมื่อกี้ที่บอกนะครับมันมีงานวิจัยงานอะไรพวกนั้นด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็น paper เดี๋ยวจะขอให้เป็นซอฟต์ไฟล์ให้นะครับเป็น PDF ไฟล์ให้ครับ One thing that you have to know is we have to work a little bit at home. Okay, it's not enough what you learn here. Okay, in order to learn, you have to review the material that we give you at home. Okay, and try to come as prepared as possible for the next seminar, so you can really benefit of everything that we will be saying. Okay, now if we continue. This is the growth curve, and actually she was found to be close to growth stage 3. Okay, we could see 3 curvatures, and we could see that the vertebrae were already rectangular horizontal. Okay, now sometimes in order to really double check the real growth stage that we are going to combine the vertebrae with the hand-breathe film. This becomes mandatory in class 3 patients, because in class 3 patients we really want to know exactly where we are. Okay? So, when we are going to be double checking the hand-breathe,
Okay, the hand grips can be taken, you can order them, or you can take them with the set machine that you have. Okay, and you will be able to see the hand grips with the set machine that you have. Now we're going to make the comparison, vertebrae with hand grips. And the first thing that we're going to be looking at the hand grips is the presence of a very small bone that we have in the big finger that is called sesamoid. When this little bone is present, that means that we are very close to growth stage 3. Okay? In a female, that means that we are on the way up the hill. On the male, it means that the growth is starting. Okay? If the sesamoid is not present, then we're going to look for another bone, this one in the tree, that is called pisiform. Pisiform will form when the patient is towards growth stage 2, slightly going up the hill. Okay? Pisiform will form in the lady when we are at growth stage 2, and in the males when we are going up the hill. But we are already at growth stage 2 when we get the pisiform. Now, if pisiform and sesamoid are present, then we know that we are at least at this stage, and we want to know now down the hill where we are. So to know where we are down the hill in the growth curve, you are going to check something called capping. Now, what is the capping? This is a picture taken from an atlas, a growth atlas, a Grulich and Friedrich. Okay, and it's in the big book of Grulich and Pine. And in this picture, we can very easily see what's the relationship in between the growth plate and the diaphysis, so the epiphysis and diaphysis, the long part of the bone. Now, this is a very young baby, okay, less than 1 year old, and you can see how the hand of the little child develops. By year 5, growth plate will start developing. Okay, and this is this little bone that's growing between the diaphysis of the fingers, and this epiphysis, this growth plate, will start getting wider, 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 and it will become a point in which this is wider than the diaphysis. And by the time that this is wider than the diaphysis, the bone will start getting some prolongation towards the long bone, okay, towards the diaphysis. That stage is called capping. Okay, capping, like the tap of the bottle, capping. Okay, it's going to go capping towards the diaphysis, and that's the stage that we are going to be looking. Now, when that little bone touch the diaphysis, then we will start getting the fusion. Okay, and when the growth plate is fully fused with the base, then the growth of that bone in particular is considered finished. Okay, so the capping, I want to check the capping at these plates. Okay. Now, if there is capping, we know that we are already going down the hill. Okay, we are at the growth pitch, and we're going to start going down the hill. And the fusion, okay, and we look at the fusion in the finger, okay, normally in the ring finger. This image was taken in the we take it in the hand, we take it in the middle finger, and in this atlas, this was done in the ring finger, okay, but any of the two will work.
This was done with periodical X-rays. Okay, this atlas, this picture here, was done taking periodical X-rays to the fingers of the patient. Okay, so if you don't have the machine to check the handles, or you want to go fast, you can do it with a periodical X-ray to the ring finger. Okay, and you can more or less compare. This is 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so it's up to the patient is 18 years old. Okay, so that's what we're going to be double checking when we interpret the hand receipt. Okay, the fusion of the growth with the space of the bone. Okay. นะครับก็ hand wrist X-ray นะครับก็เป็นด็อกเมนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะ reliable ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะpredict หรือในการที่เราจะ interpret ออกมานะครับว่าคนไข้อยู่ใน growth ที่เป็น stage ที่เท่าไหร่นะครับก็อันดับแรกสุดนะครับเราจะมาดูก็คือดูตรง sesamoid bone ก่อนนะครับว่ามันมีการ formation ของตัว sesamoid แล้วหรือไม่นะครับถ้ามันยังไม่มีมาถึงช่วงนี้นะครับถ้ามันมีของตัวเซนต์มอลโบนแสดงว่ามันอยู่ในช่วงประมาณสเตจที่3นะครับแต่ว่าถ้ามันยัง absent อยู่คือยังไม่มีนะครับก็ให้เรากลับไปดูตรงพิซิฟอร์มโบนนะครับทางด้านซ้ายล่างนะครับกระดูกสีดำตรงนั้นนะครับถ้ายังไม่มีนะครับยังไม่มีพิซิฟอร์มโบนอันนี้นะครับเราถือว่ายังอยู่ในสเตจที่2นะครับแล้วตอนเราก็ดูไปอันต่อไปนะครับก็ดูตรง capping นะครับ capping ของตัว proximal pharyngeal ตอนนั้นก่อนนะครับดูว่ามันมี capping แล้วหรือยังนะครับถ้ามันยังไม่มีนะครับหรือว่ามันเริ่มที่จะมีfusion นะครับหรือว่าในการทำ capping ระหว่างตรงข้อต่อนั้นกับตรง diaphysis หรือว่าตรงกระดูกยาวๆนั้นนะครับมันก็จะเป็นสเตจที่เราเรียกว่าเป็นสเตจที่3ใช่ไหมครับแล้วถ้านอกจากนั้นนะครับถ้าดูตรงนั้นแล้วอันดับที่10เราจะดูก็คือว่าดูว่ามันมียูเนียนหรือว่ามีฟิวชั่นของตรงดิสโซฟาแรนของนิ้วกลางหรือไม่นะครับถ้ามีแล้วนั่นหมายถึงมันก็เป็นโกรธสเตจถัดมาคือสเตจที่4นะครับหลังจากที่เราได้ดูจากพวกนี้แล้วนะครับเราก็ไปเปรียบเทียบกับตรงgrowth curve ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสังเกตดูว่าในเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงมันก็จะแตกต่างกันนะครับก็คือในเด็กผู้หญิงอาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับแบบหน้าตอนนี้นะครับ Okay. Now, the pictures that we have in the presentation and in your handout, they are horrible and they are very difficult to see. Okay, so what I'm going to do is I'm going to open a few X-rays. Okay, a few X-rays from my computer. So I'm going to be playing with my computer to see what the growth state of the patient is. Okay, now let's review the only good pictures that we have in the presentation. Okay, here we see no PC form. Instead, this bone round here, this one is the PC form. Okay, here we see nothing, and this round bone here, this one is called sesamoid. Now here, if you look, you already start getting cupping. Okay, this is cupping. Here, round, no cupping. Okay, so here again, no cupping, cupping. And when we are going to double checking, here there is no fusion, still no fusion but getting close, with a very thin area of no fusion, and here completely fused. Okay, so those are really the ones that work. And now we're going to open, I'm going to just go to my students' source of pictures, okay, cases that the students send me, and we are going to check it, okay? นะครับก็จากรูปที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับนั่นคือมีการ
present หรือว่ามีการฟอร์มของตัวพิซิฟอร์มอยู่แล้วนะครับทางด้านขวานะครับเห็นว่าเป็นกระดูกเล็กๆที่เกิดขึ้นมานะครับเราก็ไปเปรียบเทียบนะครับอยู่ดูในตรงเคอร์ฟของเราหรือในกราฟของเรานะครับเราก็จะเห็นว่าตัวพิซิฟอร์มนี้มันก็อยู่ประมาณสเต็ปที่3ใช่ไหมครับ Already finished? Sorry. Okay. So let me open my station and the back door here. Here we have a quite young patient. Okay, it's a quite young patient. Okay, the bones of the hand ribs are already not fully formed. And when we make this larger, do you see sesamoid? No sesamoid. So when we have no sesamoid, next stage we go to check pisiform. Do you see pisiform? Not yet. Not yet. This is a very young patient. Okay, and she's not yet in growth stage 1. Okay, and actually she is 7.5-year-old girl. Okay, so as you see, no sesamoid movement. Now, there is another thing that I want to point out now that I have this history. In class 3 patients, we are also going to be looking at the growth stage down here. Okay, we're going to be looking at the fusion of the epiphysis of the ulna and radius bone. Okay, and when there is still no fusion, there is late growth potential for the mummy. Okay, late growth potential for the mummy. Now let's go to another one. Again, a very young girl. This is a young girl as well. And let's see, what do we see here? Do you see sesamoid? Getting here. Can you see it? Getting here. We have to be a little bit imaginative, okay? We have to use sometimes our imagination. Okay, but it's starting to be there. Okay, and when we look at the pisiform, this thing around here is pisiform. Okay, so in this case we have pisiform, we have sesamoid, but the sesamoid starts to show up, and we still not have capping. Okay, so this lady is going slightly up the hill, and she's at growth stage 2. Okay, starting to go up the hill. Okay, but still not fully fused with sesame, and still not happy. Everybody follow me, or maybe I must start
นะครับก็ในเคสที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับก็มีเซซามอยอยู่นะครับแล้วก็เอ่อจากเซซามอยแล้วก็มาดูตรงพิซิฟอร์มด้วยนะครับพิซิฟอร์มก็มีการฟอร์เมชันอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับฉะนั้นในเคสนี้เราก็สามารถจะดูได้นะครับว่าเป็นอยู่ในโกลด์สเตจที่2นะครับนั่นหมายถึงว่าจากความเคิร์ฟก็คือว่ามันเป็นเคิร์ฟในที่รูปแบบว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับมันเป็นลากขึ้นตรงอยู่นะครับ Okay. Now let's also look at another one. This lady is already in lady condition, only one in person. Okay. And when we look at her, actually she's 12 years old, she's almost 13. And when we look at her, she's quite much more advanced than the previous one. You see? Now the summary is extremely clear. Now pisiform is also very clear. And when we look at the capping, we have not only capping, but we're going towards fusion. So when we look at the fingers are also almost fused. So for a 13-year-old girl, she is quite advanced. Okay? ครับถ้ามาดูในเคสนี้นะครับเคสนี้ก็ตัวโค้ดนี่ค่อนข้างจะไปในช่วงท้ายๆแล้วนะครับก็สังเกตเห็นนะครับว่ามีตัวเซสมอยนะครับแล้วก็มีพิซิฟอร์มแล้วก็นอกจากนั้นนะครับพวกแคปปิ้งมันก็มีด้วยนะครับมีตัวแคปปิ้งแล้วก็ตรงแอปพลิเคชันด้วยนะครับเราเห็นว่าทุกอย่างมีการฟิวส์หมดนะครับฉะนั้นถ้าเราจะดูหรือไปเปรียบเทียบอยู่ในโกลด์เคิร์ฟนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นเคิร์ฟที่มันขาลงแล้วนะครับคือประมาณช่วงสเตจที่4นะครับหรือมันก็จะไปเป็นสเตจที่5แล้วนั่นเองนะครับคือโกลด์มันจะหมดไปแล้วนะครับ Okay. Now let's see one more. Absolutely coded for the cases of one student for William, but he takes absolutely every record. What you have to say. This is a male patient, okay, and it's an X-ray taken by the lab, okay, and I will look first at the sesamoid, okay, and you see the sesamoid clearly present, and then we look at the pisiform is clearly present. And then you look at the cupping and we have fusion, actually. And you look here at the cupping and the fusion and you have fusion. And these boys, we almost have perfect fusion of the ulnar and radius in the cupping. That's the okay? So this patient is completely done with it. นะครับก็เป็นอีกตัวอย่างนะครับในคนไข้เป็นเด็กผู้ชายนะครับซึ่งโค้ชค่อนข้างจะไปสู่ระยะที่ท้ายๆแล้วนะครับคือเป็นสเตจ4นะครับหรือเป็นสเตจ5แล้วนะครับก็ตามสเต็ปเดิมนะครับก็คือว่าดูจากตัวเซซามอยก่อนนะครับถ้ามีเซซามอยแล้วก็ต่อไปตรงพิซิฟอร์มนะครับก็คือตรงแคปปิ้งนะครับดูตรงแคปปิ้งของตัว proximal ของข้อต่อของข้อของนิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็แต่ต่อไปก็ไปดูตรงทางด้านยูเนียนนะครับอีพีพาสเซอร์ยูเนียนนะครับเรา
งเกตเห็นว่าในเคสนี้ก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าไปดูตรงกระดูกของหน้ากับตรงเรเดียสตรงนั้นนะครับก็มีการฟิวชั่นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วครับ Okay, so this is it for case number 2, okay? And now we're going to start with case number 3. Case number 3 is